Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Jami Arkanor imandar, mumin, muttaki, mujahid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja Allah tabaraka wa taala toufik loiyóre onorar monte házir ói giyé. Kessú de asé ki nam hoó, nizor piyara woton Arkanor zobinor local hóbor loiyóre onorar monte házir ói giyé. Ek nombor part, dui nombor part or maze de asé ki nam hoó, elomdaror namot, elomdaror nam diyóre koumor sáñte koumor beca beci zulum gorédde, koumore toba borbad gorédde. Elomdaror nam diyóre bekufai gorédde. Elomdaror nam diyóre de asé ki nam hoó, fura duniyar monte nizor koumore hóraf banadde. Héndilla kessú elomdaror silsilar maze kessú hotá hoiyum buli aca gora zar. Mor báiyain, hotá ginore cúndor gori fúniyóre zendilla onora age boror, yían yó héndilla age boriba buli aca goromor. Allah tabaraka wa taala diyé de jan loiyóre, Allah tabaraka wa taala diyé de mal loiyóre, de asé ki nam hoó, Allar muhabbotor maze, Allar Rosulor muhabbotor maze, Allar dinor muhabbotor maze, hókkor jomator fúañti ói, hókkor jomaat ale kinor fúañti óiyóre, jan mal dhali diyóre, fori Arkanor zobinor maze goliyóre, lorai goriyóre nizor piyara woton Arkanore hásil goriba buli aca goromor. Tóile aiyó báiye ki hoitó saádde ekká fúni sai. Ek nombor part or maze zai. Ehón local hóboror zoriya zana zadde mor báiye, beca beci fara ókkol tuli di feler, manúic ókkolore refugee banai feler, gór duar báñgi feler. Tóile ehón añárar muúmikar hálot ki óibo? Añára zar zar part tete loiyóre, zar gánte kamiyab héen hoóir, zar zar mone zeén mone hoó héndilla héndilla part ókkol loi, zar gánte barik, añár gán, aññí hoóidde añár gán barik, tuñí hoódde tuáñr gán barik, ar zone hoódde ar zonor gán barik, ar zone hoódde añár gán bála beci, ar zone hoódde añár gán bála beci. Toh héndilla añára zettór maze zora zora hór hóra bazar dola dóilla zar zar part tete loi roiyí. Ehón ejtemai amol, ejtemai ham, ejtemai de asé diyan, ejtemai nozor lagoiya manúic asé né? Te zetará ejtemai ham gorér, zetará nozor, ejtemai nozor loiyóre, ejtemai diyan diyóre ham gorér, hítarare añára hátteng báñdir fán noó né? Añára manúic to hom, añára manúic ekkála, añárare Mog Borma terrorist e 80 bosór foijjonto maitti, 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 dor bodor gorí, dóngco gorí, hótom gorí felaiyé. Tóile añára manúic homi giyé goi. Ela hom maincór bútore zodi zar zar part tete loiyóre, zar zar issá tete de asé gorí dóile, zar gánte añár gán gom beci, añár gán gom beci, añár gán bála beci, héen hoói hoói zar zar part tete loiyóre, zar zar issá, zar zar moncá tete fura gorí dóile, ejtemai ham hone goríbo mor báiye? Ehón Busidongor hálot hondilla andár, Mongdur hálot hondilla andár, manúic inor gór gín beggín báñgi feler, fara gín beggín tuli di feler, manúic inore refugee banai feler. Te ela asas zobinor bútoror manúic in zodi hótom ói zargói dóile, añára baár decór ói giyói dóile, zobin háras, añárattú zobin híyan giyé goi né ze. Asé de Arkanor bútore asasi manúic ziín asé, hítarare hótom gorí felaiyé dóile, añára yó baár decór maze ói giyói dóile, mor báiyain, zobin híyan añárattú giyé goi né ya? Toh añára zobin sára ói zargói dóile, añára baár decór maze ziín así híinore, baár decór baár mulluke añárare insán buli hoibó né? Añárare te ehón zobin híyanor nam loiyóre izzot gorédde na. Zobin híyanor zoriya añárar de asé ki nam hoó, kessú izzot aburu baki asé de na. Zobin híyan zodi añárattú Arkanor zobin giyé goi dóile, añárare ar honókiye insán héen hoibó né? Ar kiyé añárare izzot ekram goríbo né? Céontolla buli mor báiyain, ehón local hóbor Arkanor zobinor beca beci hóraf, beca beci andéra. Añára ekkána zar zar hara tete no báiye na. Hodúne hoódde WY beci bála. WY goríyore thiañ hama felaiyum. Bangladecór maze honó kuna zaiyóre bíçar loiyóre kuthá háñthi bañdí tákiyum. Ar hodúne hoódde Arkan azad óile Arkanot zaiyóre beca beci bilding wagaira bañdí faribán, thiañ dola gorí felaiyum. Héilla ar hodúne hoódde elóm laibo, Ruáingga zuban laibo, Ruáingga zuban laibo. Toh Ruáingga zuban loi dec azad goijjum. Añárare dec gosá dibo, añára decór hókumot goijjum. Hotágan sóiyi ónne mor báiyain? WY la hoódde thiañ hama fela forer, gór duar Arkanot bañdíbolla, yá Bangladecór maze bíça bari loi, de asé ki nam hoó, bilding bañdíbolla. Hotágan sóiyi óiye né? Yían tar moncá te fura gorédde. Ar hodúne hoódde Ruáingga zuban nái, zuban laibo. Te ehón zobin de nizor piyara woton Arkanor hókumot Mog ói zargói dóile, tuñí héçe tuáñr zuban loi ki goríba? WY la thiañ loiyó kessú goríba zu nái, tuáñr zuban loiyó kessú gorí nái, tuáñre Moge zogorá di felaibó, furai di felaibó. Tuñí bekar ói giyó goi né. Toh ar hodúne hoódde ebba háñt zoinna bina fathi banai. Nobi sinna banai, baade kinafo Antoilla banai, Zantoilla banai, baade kinafo zeto dhilla party asé, baade kene uitar héçe fisali, uitar fisali hoddin, itar fisali hoddin, o bekufor fisali hoddin, o dase zalemor fisali hoddin, goru dóñsor fisali hoddin, bolotor fisali hoddin, héilla duñrar mazé aññí yó bolot ói zaiyum goi. Uite yó bolot goru, aññí yó bolot goru. Héilla bolot goru party banaiyaré, dase kinafo bolot goru party banat táile, Arkanor honókkán hañsa zaiyóre thuc thac goillé, ham óibo né mor báiyain? Fura jisim bekkúlla mozbut. Kinno théngor kinno olor nokór ekkán hañsa dóriyaré, aññí Arkanot zaiyaré, larái goijjúm mui, Arkanot zaiyum, larái goijjúm mui, zeilla nobi sinna dase gunda gorér eriya. Nobi sinna katel zibá goréra, nobi sinna katelor fúañti ziín duñréra híin ó bolot goru gunda eriya, anari gunda ókkol. Estemáye ham nogorér, kene o gundar fisali uñto fori táker, kene e gundar fisali uñto fori táker, kene o beimanor fisali uñto fori táker, kene fokkoror fisali uñto fori táker. No buzó? Éndilla ya. Ene hom marat rógiyé goi. Zar zar hom tete mara rógiyé goi. Yá estemáye ham hone goríbo? Cúru óite akéri foijjonto Arkanor mazé durdúr mehénnot gorédde, larái gorédde, hítarar bol báñgi dódde no tuáñra? Zar zar hom tete mari mariyaré, eé? Fathir hom mari, galor hom mari, elómdaror hom mari, eé? WR hom mari, tabber hom mari, dase Rohingya zubanor hom mari, baade héndilla eilla hudún hátor házar dilla hom mariyaré, dase kinafo ú men fathi zibá boinné, zibáye mariyaré dóngco gorí der, meçi banai der, koborostán banai der, héndilla uggúa hókkor jomator bol báñgi dódde no. Zeilla Mog Borma terroriste bol báñgi der, héilla tuñí yó báñgi dódde no ya. Kiyólla tuáñr hom tuñí maródde. Tuáñr hom tuñí maródde hétolla. Tuñí estemáye hamor mazé sáñt di no faródde. Estemáye hamor mazé kodom dháli no faródde. Estemáye hamor mazé janmal di no faródde. Mani, tuáñr hom tuñí maródde hétolla. Tuñí yó estemáye hamor ki goródde? Bol báñgi dóiya, tuñí yó estemáye hamor gujja maroiya ódde. Mog Borma terroriste zendilla maroiya, hókkor jomator, héilla tuñí yó héilla maroiya boinno diya. Ó bolot goru ahól loi giyé de hétolla, tuáñr gán tuñí thelodde hánna gane. Allaye hoódde tuáñra beggín eggúa, ek bunda ó. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Hén hoór, yá tuñí dóri de asé, hé Kuranor ayator de asé ki gorór? Larái gorór, mukabela dór. Allaye hoódde tuáñra toforrik no óiyo, dhái dhái no óiyo, firkabondi no óiyo. Ekkán Allar Rosulore dóro, Allah eggúare dóro, tuáñra kamiyab óiba. Hén hoór, añára ki gorír? Ruáingga zuban laibó, Ruáingga zuban laibó. Ruáingga zuban hoçé cíkaití? Dec zodi giyé goi de óile, koum hótom ói giyé goi de óile, dec zodi giyé goi de óile, tuáñr zobin hótom ói giyé de óile, tuñí zedún tamacá gorór, zedún hom marór, tuáñr hom marani kiliyar behar ói no zagói. Bangladecór zobinor mazé ar zedún fathi banai, Bangladecór hom tete marór óriya. Kessú katel fathi boinno, kessú gunda fathi boinno, kessú anari fathi boinno. Arkan hoçé no uddá asíno, Arkanor hañsat uddá nai. Ene zar zar hom tete maró dua. Koum bekuf hodún asé dua, uñte fori táke de. Bekuf hodún nai ne, koumor bútore háram hoica hámoiya. Hodún bekuf manúic hodún nai ne, anari manúic. Kessú manúic eriya. Saiyó bái, ene am maincóre homodde no. Éilla anari manúic hodún, anari fathi goróiya ókkolor, gunda ókkolor, katel ókkolor, dase fáñdot fori, uñte fori táke de. Ítarare homot diya hás goríya. Tóile 40 bosór foijjonto fathi goijjó, ki goijjó? Kessú no goró. Kessú Bangladecór mazé kuthá háthi zuraiyó, Bangladecór necenaliti loiyó, fuain cóin Bangladeci banai di felaiyó, tuñí yó Bangladecór gunda boinno. Tó tuáñrare haila furu cáñçaiyare mari felaibó dóriyare. Kiyólla? Tuáñrar notija kessú nai. Tuáñrar notija kessú nai. Héntolla bóliyare, zar zar hom tete no mariyare, beggíne estemáye amol goríyo na, estemáye ham goríyo na. Ekkán platformor mazé óiyare, añára beggíne wahed Allah, Allah uggúa, Allar Rosulore dóriyo na añára mor báiyain. Eto dhila toforrik gorónor mazé añára dec rakí fariyum né, dec sóni fariyum né, decór girós boni fariyum né, decór mazé hókumot gorí fariyum né? Añára tó zirur na, zeto tó ziri ujar gorí diyo na. Decór mazé ziín asasi manúic asé, híin hótom ói zailé goi, Hálas tuñí ar decór uzu sai faribá né? Ar zindigi decót goli faribá né? Dec tuáñr héen hoi faribá né? Téhontolla mor báiyain, éilla goru suda fathi, goru suda hom mara, zar zar hop tete mara, zar zar cíng tete mara, hín no mariyó na. Ar ki hoódde añár modorasa, din hoóde uçí zaibo, óla fura duniyaittú din no zaibo goi. Fura duniyait ma musolman asé de no ni? Tuñí dui ekzonor bútore din de asé de, ekkán aró bec hom óibo de eri. One? Tuñí ya abbare hámaha. Tó Allah ye hoódde, Bismillahir Rahmanir Rahim, allazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah. Eé? Híjorotor baador amol ki báiyain? Larái, larái. Yá híjorotor baador amol modorasa nihi? Híjorotor baador amol dase háfezkána nihi? Híjorotor baador amol dase toblig gorá nihi? Híjorotor baador amol dase dabuli boi nihi? Tabbe gorá nihi? Fathi gorá nihi? Eé? Maincóre kúnrezi gorá, kotol gorá nihi? Iín tó marugiri. Zibá Allar hukume boinné, Allar nosórot loiyaré ze dase jomaat boinné, dase jomaatore añára beggúne bol diyaré, janmal dháli diyaré, fúañti óiyaré, añára beggúne larái goríyo na mor báiyain. Yián na bála ham accíl de. Allaye hoódde, "Allazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah." Tuáñra híjorotor baade tuáñra añár rastar mazé lamiyaré ki goró, larái goró. Yá añára larái gán edi félaiyí, zar zar hop tete mara dóijji. Yá keén óibo mamela? Manúic tó ezzonó no raibó Arkanor bútore. Ehón lokal hóbor motabe Arkanor bútore manúic ezzonó no raibó. Hótom gorí félaibo. Tó Arkanor bútore manúic hótom ói zailé goi, tuñí añí ki ói giyí goi? Fúrai giyí goi ri. Tohón tolla mor báiyain, dui nombor part or mazé zai. Zin elómdaror namot bekuf ókkol asé, yá koum loi dúha gorér. Fura koumor izzot loiyaré kélar. Beggúnor homodde no, kela beca beci dase elómdar manúic, izzot ola manúic dehá zar, abbe cúp mari roiyé. Háñyo no hoór, húñyo no hoór, bálai gorí no faille buraiyó no gorér. Héndilla elómdar izzot ola asé de ítararé dase homodde no mor báiyain. Zin húdun begairot beháiya ói giyé goiya. Beháiya elómdar, elómdaror namot beháiya ókkola. Begairot ól koum loiyaré kélar, duniyai loiyaré kélar, dúha gorí gorí ariya, nizor fet falibólla. Tóile iín de dase ki nam hoó, bekufor alamot. Koume buzí farer, hone hoçé ki ham gorér, hone ki gorér no gorér, koume dekér, koume zaner. Híyar baade yó koum loiyaré beyadofi gorér, dúha gorér. Ar héndilla elómdaror namot dase beakól, dúha bas ókkolor fándor mazé uñçó furi táke de hodún manúic asé héndilla. Dui nombor bekuf eriya. Tohón tolla mor báiyain, héndilla bekufai no goríyaré, añára hókkor fúañti ham gorí. Allah hók, Allar Rosul hók, Allar din hók, hókkor jomaat alekin hók, hókkor fúañti añára ham goríyaré mor báiyain, marna morna. Tuñí zeddúr mariyaré moriyaré loi faijjó, híyan tuáñr hók bonibó de. Gal loiyaré dúhabazi goríyaré, baade ki nam hoó, ín kessú no óibo. Onorá só Londonot táki de manúic uggúaye hóde añí Arjentinar mazé waring bair goijjí, waring bair goijjí. Yá tamam dúhabazi beggín nili giyé goi. Goijjé de hodúne gal marar dóite. Ehón te gal mariyaré dhumari gúmata loi fán ói giyé goi. No buzó? Thanki zibá hoóra, thanki. De, gal mariyaré gúmata loi héilla Amerikát asé. Héilla fola fundu ókkol Amerikát asé. Elómdaror namot de asé ki nam hoó, goru suda ókkol óiya. Tar baade koumoré dúha didi, koumoré dúha didi, aré de asé ki nam hoó, hádde eriya. Héilla hodún uñçó furi táke de héilla dúha bas ókkolor fándar mazé uñçó furi táiyaré hunudde di roiyé de. Héilla manúic hodún asé mor báiyain. Hána héen kiyá gorór mor báiyain? Ín bekufor alamot. Dase goru dóñc ókkolor fúañti hána hoó kiyá dór hána sun mana. Etókbal hoó diyó kessú no ódon ni. Sár mittino no óibo. Ódode goru dóñc dúha bas ókkolor hotá mazé ar hodún maincé funudde dodiya uñçó foriyaré. Híyan no goijjó mor báiyain, ín faida no faiba. Ín bekar ham. Ín goru suda de híyan dase ki nam hoó zahér gorí don. Héilla Bormar dalal ókkol, Mog Bormar terrorist ókkolor dalal dase zin fola fundu ókkol asé. Fola fundu ókkolor fándar mazé tuáñra ókkol uñçó fori táko hán no kene mor báiyain? No goijjó, hín no goijjó, hín ozoriya zeto to koumor dase kamiyabi dure zargoi. Hín ozoriya koumor izzot los ói zargoi. Híndilla fola fundu ókkolor fándat foriyaré, héilla anari ókkolor fándat foriyaré, ar hodún maincé funudde di uñçó fori táko diya, hín ozoriya koumor kene zargoi, hámdorozi bañi zargoi, koumor sola suluki mazé dase ki nam hoó, agat forer, etek forer. Héilla koumor kamiyabir mazé etek forer. Koumor muúmikkár zindigi de asé ki nam hoó kiyan ói zargói. Hál ói zargói, hóraf ói zargói. Tohón tolla bili mor bái ain. Kintu haba ziyí di félo. Elómdarór namot zetará dúha gorór, elómdarór namot zetará beiman ókkol uiththó, elómdarór namot zetará anaçi nalaik ókkol uiththó, ar elómdarór namor mazé ze nalaik ókkolor sáñt dódde ar hodún fola hodún uiththó furi tágor, iín tuáñráre de asé ki nam hoó zadde mor bái ain, éilla ham nogoijjó. E ki hotókkal goríba bái ain? 20, 40 bosór, 50 bosór ken elómdarór namot beiman ókkolor fandat foriyaré tuáñra hunuidda diyaré uiththó furi tágor. Ana ibá hontal gorá dóilla. Nogoijjó. E ki? Eén duk gorí thiañ thuañ hamaiyaré hána gane. Ede asé elómdarór namor beiman ókkol, foñsá ókkol, bolot ókkol, beakkol ókkolor de asé ki nam hoó, fandar mazé tuáñra yó uiththó furiyaré hunuidda dibo ói tágor hána gane. E ki ham kette gorór hána? Ahare. Háram thiañ hamor, hamor na. Amot ítararé kittú sáñt dór hána gane. Bekuf ókkoloré. Ín boloitta bekuf, boloitta bekuf de asé, ín de asé zahér ói giyé goi. Dhub mari agiyé fán goródde no dór. Dhub mariyaré agilé de Lal Miya matár uore uçí zagói. E Lal Miya matár uore uçí giyé ba gal gune beng moijjé. Hotá buzó né mor bái ain? Tohón tolla héndilla foñsá anaçi manaçi, hínor fisali tuáñra kittú de asé duñror uiththó foriyaré. Bái ain, éilla bekufor ham nogoijjó. Cótan ókkolor fandat nofoijjó. Héilla Bangladecót asé Ruáingar beiman. Koumoré dúha diyaré uiththó fore hádde. Héilla Amerikár mazé asé, Londonor mazé asé. Nobuzó? Héilla de asé ki nam aró oinno oinno decór mazé asé. Héilla uiththó fore koumoré bekuf banai hádde. Héilla de asé beiman anaçi ókkol, elómdarór namor beiman anaçi. Elómdarór namor beiman anaçi hínor de asé fandat manúic foijjó bái ain. E ki hána ken zeçé héçe uiththó fori tágoi ya. Ahol hoçé giyé goi. Bou sinor, thiañ sinor, fua sinor, eé? Nizor demakoré kena estemal goró na? E ki? Honókiye kessú gorí no faribó. Ze jomator uore Allar nusrot, Allah tabarak wa taalar modot, tóile hé jomaat íbaye goríbo de incállah biiznillah. Allar hukum loiyaré. Nobuzó? Tuñí baáre tái háu háu goríyaré, koumoré dúha diyaré, koumoré duniyar muúntu hóraf banaiyaré, ki goríba hána gane? Kessú gorí no faribá. Eé, dhub mari fanir mazé agilé, Lal Miya matár uore uçé, gal gune beng more. Tohón tolla mor bái ain. Elómdarór namor ziín beiman uiththé, elómdarór namor ziín de asé dúhabas ókkol uiththé, elómdarór namor ze anaçi ókkol, beakkol ókkol uiththé, e anaçi beakkol ókkolor hotá loiyaré, onorá ye hunuidda diyaré uiththó fori no táikko mor bái ain. Ín dhoóñr golti, aiyédde koumor nosól de asé ki duniyar mazé baki tái faribó né? Aiyédde nosólor hálot ki óibo? Ehón asé de maincór hálot ki óiye? Tohón tolla bili mor bái ain. Añára ekkána nizor demakoré sóiyi estemal gorí, añára ekkána sóiyi báfi, añára ekká sóiyi rasta honnán, añára de asé ki nam hoó, Kuran hádisor uzu zai mor bái ain, Kuran hádis motabek añára amol gorí, añára de asé ki nam hoó, zeéne fare héene nizor jan mal de asé, hókkor jomator fúañti diyaré, añára hókkor jomatoré bolon gorí di, hókkor jomat alekinoré añára mozbut gorí di, hókkor jomatoré añára sáñt di beggíne nizor hók loiyói mor bái ain. Beci golot táiyum, héilla goru dúñc beakkol maincór de asé, fandat foriyaré, añára zindigiré maçal nogoríyum mor bái ain, añára thiañ foicá diyaré tará sáñt nodiyum, héilla gal mariyaré sáñt nodiyum mor bái ain, bekuf ókkoloré, héilla koumor ducmon ókkoloré, koumor katel ókkoloré, añára zeéne fare héene bon goríbolla kucíc gorí mor bái ain, nizor ducmon zibá, asóli ducmon asé, asóli ducmon loiyaré larái gorí nizor hókoré hásol goríbolla añára kucíc gorí mor bái ain, bekuf ókkolor, héilla beadob ókkolor, katel ókkolor, héilla dúhabas ókkolor fandar mazé añára foriyaré, uiththó fori hunuidda didde híyan, añárar becá beci golot mor bái ain, goltiré añára zári di felaiyé na, tubu ilallah, taubatan.